Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Gdy Jan wypełniał swe zadanie, wszedł do Jordanu Stwórca Świata, by swym obmyciem w jego wodach czystość przywrócić nurtom rzeki. Nie potrzebował chrztu pokuty, ten, który zrodził się z dziewicy, lecz przyjął go, by nasze grzechy zgładzić przez własne zanurzenie. Obwieścił Ojciec głosem z nieba: oto mój Syn umiłowany, a Duch w postaci gołębicy przyszedł z wysoka na Jezusa. Jaśnieje dzisiaj dla Kościoła jego zbawienna tajemnica, bo w trzech osobach Bóg się jawi, który jednością jest na wieki. Niech Tobie, Chryste, brzmi podzięka za to, że ludziom objawiłeś majestat swój i chwałę równą, z Ojcem i Duchem Przenajświętszym. Amen. Dał się słyszeć z nieba głos Ojca: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dał się słyszeć z nieba głos Ojca: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. W Jordanie Zbawiciel starł głowę starodawnego węża i wszystkich wyzwolił spod jego władzy. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych, łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W Jordanie Zbawiciel starł głowę starodawnego węża i wszystkich wyzwolił spod jego władzy. Wielka jest tajemnica dnia dzisiejszego, bo Stwórca Wszechświata obmywa nas w Jordanie z naszej winy. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny.
Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielka jest tajemnica dnia dzisiejszego, bo Stwórca Wszechświata obmywa nas w Jordanie z naszej winy. Wiecie, co się stało w całej Judei, począwszy od Galilei, po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Dlatego, że Bóg był z nim, przeszedł on, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Ten jest, który przez wodę i krew przyszedł, nasz Pan Jezus Chrystus. Ten jest, który przez wodę i krew przyszedł, nasz Pan Jezus Chrystus. I ochrzcił nas duchem i ogniem, nasz Pan Jezus Chrystus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ten jest, który przez wodę i krew przyszedł, nasz Pan Jezus Chrystus. Jezus Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od naszych grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Jemu chwała i moc na wieki. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od naszych grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i Ojca swojego. Jemu chwała i moc na wieki. Błagajmy naszego Odkupiciela, który zechciał przyjąć chrzest z rąk Jana w Jordanie, i wołajmy do Niego. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Sługo Boży, w którym Ojciec ma upodobanie, ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, wybrany Boga, łagodny i miłosierny dla grzeszników, zmiłuj się nad wszystkimi, którzy Cię prawdziwie szukają. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Synu Boży, Ciebie powołał Ojciec, abyś przez nowe przymierze stał się światłością narodów. Otwórz oczy tych, którzy mają być obmyci wodą chrztu świętego. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, Zbawco ludzi, Ciebie namaścił Ojciec Duchem Świętym, abyś wypełnił dzieło zbawienia. Spraw, by wszyscy Cię ujrzeli i przez wiarę w Ciebie mieli życie wieczne. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Chryste, nasza nadziejo, Ty prowadzisz ludzi z ciemności do światła zbawienia. Przyjmij do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry. Ześlij nam, Panie, swojego Ducha. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący, wieczny Boże, po chrzcie w Jordanie uroczyście ogłosiłeś, że Chrystus, na którego zstąpił Duch Święty, jest Twoim umiłowanym Synem. Spraw, aby Twoje przybrane dzieci, odrodzone z wody i Ducha Świętego, zawsze żyły w Twojej miłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.